Mi ta sumamente agradecido di a haya invitacion di e presidente di Pan Am Sports pa por tabata presente durante e ultimo dianan aki, experienciando un momento hopi bunita, mi por bisa fabuloso, ora cu nos wak cu nos pais, pa chikito cu nos ta, nos tin nos atletanan competiendo cu e paisnan di mas grandi di continente Americano. Pan Am Games Junior ta specificamente e plataforma unda cu e paisnan di continente Americano ta partisipá hóbennan entre 14 pa 23 aña, unda ku nan ta haya plataforma pa asta kualifiká pa e siguiente stapnan ku nan mester tuma den Pan Am Games adulto òf pa lokual ku ta olímpiko mes mas despues den e añanan benidero. Pa mi un momento di hopi orguyo kada bes ku mi wak e bandera di Aruba ariba e screen, mi wak nos atletanan kla pa sali partisipá i mi ta kada bes rekordá kada atleta akinan brasando nan di orguyo cu nos tin pa locual cu nan ta destaca den dje y den nomber di Aruba hiba Aruba su nomber asina halto. E siman aki mi tawata tin e oportunidad di por a sinta na mesa cu e minister di deporte akinan di Paraguay, un conversacion hopi ameno, vooral ora cu bo wak cu e gobierno completo di Paraguay, Specialmente e presidente di e Republica ta carga deporte asina na halto como gabinete. Nan ta wak deporte no solamente como un aspecto di e formacion di e ciudadano, pero pa nan esaki ta un drive economico. Nan ta haci inversionnan grandi den cooperacion cu sector priva y asina nan ta crea of nan ta purbando di crea un Paraguay cu ta wordo lidera principalmente dor di deportistanan, dor di hobennan y adultonan cu por carga e pais aki den un otro forma cu no ta forma kisas hopi biaha conoci rond di mundo e manera cu nan ta desaroya un pais. Pa nos hopi inspirativo, pero tambe ora cu nos a sinta cu e presidente di Pan Am Sports mes, alabes tambe e presidente di Comite Olimpico akinan, nos ta wak cu pa pais chikito cu nos ta, Paisnan grandi tambe tin e mesun retonan ku nos ora ta yega na deporte, ora nos ta papia di kapasitashon, di coaching, di federashonnan, pero lokual ku mas mi ta apresiá ta e disponibilidat i konfirmashon ku a wòrdu duná di partinan banda pa nan duna Aruba tur sosten nesesario pa por yuda Aruba tambe sigui desaroyá su mes, krese i hopi interes pa nan organisá tambe weganan na nos pais. Nos tin cu bay structura y esey tambe nos a palabra cu Comite Olimpico Aruba cu na momento cu nos yega bek nos tin cu sinta na mesa y map out di nobo kico nos kier bay pone enfasis riba dje den e 10 añanan benidero ariba cua sport nos kier bay focus pa locual cu ta top atleta. Pero un cos sigur nos tur ta alinea cu nos tin cu bay bek na identifica den full e veld di deporte Kiko ta bai ta nos na e momento aki, aunke ku nos ta konosí kaba, pero hunto ku e federashon nos tin ku bai definí e puntonan di mas importante ku nos tin pone énfasis riba dje. Di parti gobièrnu ya kaba desde ku mi a inisiá mi trabounan komo minister di deporte, mi a kuminsá sondia i inventarisá repartishonnan di fondo den deporte i esei kaba ya ta un trayekto ku ta kanando, reorganisando unda ku nos por bai i nos ta reorganisando kaba. Pero alabes tambe identificando cambionan cu mester bay sosode structuralmente. Deporte ya caba no mag di wordo mira solamente como un actividad extracurricular tampoco. Nos tin cu bay inculca esaki como parti specifico di forma un ciudadano na nos pais, cuminsando na nos scolnan. Laga nos poco poco traha riba lo necesario, pero tambe mi kier cu ya Ban pone asina, sentimentonan mixto. Nos ta bai Aruba, nos ta laga nos atletanan atras y mi kier a gradici na tur esnan cu ta forma parti dje proceso pa desaroya e talento y e disciplina y tur loke ta necesario pa nos por tin nos atletanan presente awor akinan den un plataforma internacional participando, pero tambe na e mayornan cu boso a duna e sosten na boso yunan, familiaresnan pa nan por yega asina leu y representa nos isla na e forma aki. Na Comite Olimpico Aruba, danki pa boso trabou, mas cu claro, federacionnan, mi sa cu hopi bes boso tin mester e sosten y nos ta bay traha na duna boso esaki tambe, pero mas cu tur cos, Aruba sea orguyoso pa isla chikito cu nos ta, e logro grandinan cu nos ta haci. Mi ta bay bek, sigur. Ku hopi inspirashon, pero ku hopi determinashon tambe. Pasobra e lasonan ku nos a krea na e momento aki ku Pan Am Sports i Komite Olímpiko Paraguay ta oportunidatnan grandi. Nan ta hasta habri pa haci inversion na nos pais. Poco poco, como pais, awor aki nos tin cu bay identifica kico lo por a corto plaso y kico lo por a largo plaso, pero den nomber di nos comunidad, den nomber di nos muchanan, nos hobennan, hoben adulto, pero tambe nos grandinan, Aruba mester cuminsa na crea mas espacio pa inculca e aspecto di movecion y salud y deporte como un parti cardinal di nos desaroyo di nos pais y diariamente laga tur hende ta activo. Di parti gobierno, nos lo sigui haci nos trabou, nos ta masha masha agradecido tambe cu nos a logra cu Aruba por experiencia Pan Am Games Junior via nos planta nacional y mi ta spera cu nos por bay keda negocia pa nos haci esaki posibel pa otro campeonato y torneo cu ta tuma luga internacionalmente cu nos ta participa na dje, pero stapnan grandi nos tin cu keda tuma y esaki ta parti di dje. Na nos atletanan, un biaha mas, un brasa grandi pa boso, manera cu cada bes mi ta recorda boso, nos ta orguyoso di boso. Tur boso logro na momento aki ta un stap pa boso tuma, pa boso bay un stap mas halto pa e siguiente participacion cu boso lo haci, pero mas cu tur cos, e manera cu boso ta representa Aruba ayera den top 8, awe un biaha mas, nos ta bayendo probablemente den e final. Dus danki pa boso trabou y Aruba, mi ta carga nos pais, unda cu nos bay rond di mundo, na curason y mi ta spera cu mi por tambe eventualmente demostra cu Aruba merece un desaroyo inmenso pa locual cu e aspecto di deporte y mas cu tur cos esaki acopla na nos educacion, sistema di educacion. Dus exito na tur nos atletanan cu ta keda te dia 23 aki na Paraguay. Make us proud.